Үздік кино туындыларды анықтайтын Оскар марапатына әртістер барынша жасанып баратыны белгілі. Сондықтан әшекей бұйымдарын әзірлейтін әлемдік сән үйлері Голливудтың басты кешіне сақадай сайдайын. Швейцарияның танымал бренді Лос-Анджелеске бағалы бұйымдарын әкелді. Олардың арасында гаухар, сапфир мен лағыл тастармен көмкерілген әшекейлер бар. Естеріңізге сала кетсек, Оскар рәсімі ақпанның 24-ті күні Лос-Анджелесте өтеді. Марапат үздік актер мен актриса, жылдың үздік киносы, үздік режиссурасында 24 аталым бойынша озық фильмдерге табысталады.